Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka, arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 205, si endeken ayat 1 ras si peduaken. Kebaktin Minggu Rogate enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus, si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la idah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Matius 6 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 270, si endeken ayat 1 ras si peteluken. Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta. Gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari. Dingen iteguhNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa. Arah Kitab Ende-endenta nomor 282, siendeken kari ayat 1 ras si peteluken. Pertoton, e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun ateta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Pertoton, e me inganta peseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton, e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita. Rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari dage sipepaguhi pertotonta, arah rende kita Kitab Ende-endenta 176, siendeken ayat 1 ras si peduaken. guna mpeguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sebab Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa kekelengenNa dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa, e maka genduari sicidahken meriah ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta, Kitab Ende-enden Pars 23, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Seh kita ku pengogen Kata Dibata bagi si pemena, ibuat i bas Kitab Lukas 18, benaken ayat 1 seh 8. Bagenda Kata Dibata. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur maka ola keltep pengarapenna, ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkara e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iurukina ayongku.'" Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak si pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa? Melaun kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda. Si barem Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si mada kegeluhen kami, bujur ikataken kami man baNdu, sebab iberekenNdu denga man kami kegeluhen, bage pe kesempaten guna muji ras pebadiaken gelarNdu megiken KataNdu i bas wari Minggu si badia enda. O Tuhan, berelah man kami KesahNdu si Badia erdahin i bas pusuh kami, maka lit i bas kami pemeteh ras kepentaren si rehna i bas Kam nari, seh maka ngasup kami ngangkai KataNdu ras dalankenca. Bage pe nandangi kemahenNdu si ipakeNdu guna peseh KataNdu, Tuhan masu-masu, gelah kerina si ibelaskenNa rehna i bas kami. Dahi bas kami nari kuasa-kuasa kegelapen, sebab reh kami i bas gelarNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas 1 Kronika 17, 1 Kronika 17 ayat 16 seh ku ayat 27. 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27, mari ras-ras kita megiken pengogen Kata Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan. Kundul ia je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata, Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? Itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku, suruh-suruhenNdu. Peraturenndu dingen sura-suraNdu kap erbahan si e kerina man bangku, janah ncidahken kinihadeganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia bangsaNdu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita. I belang-belang doni enda ipulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari. Jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban, sanga bangsaNdu reh enciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam, Tuhan, jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel, janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenndu man bangku, maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Seh jenda pengogenta, alu tema si enggo isikapken man banta nina, "Ertoto ngataken bujur man Dibata." Ertoto ngataken bujur man Dibata. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Perpulungen si ikelengi Tuhan, temanta i bas minggu enda ngerana kerna dua hal si penting i bas kegeluhen kalak Kristen. Dua hal enda situhuna menjadi identitas, menjadi ciri kalak Kristen. Si adi la dalankenna, tentu banci sipertanyaken kekristenen sekalak jelma. E me ertoto ras ngataken bujur. Jadi, adi sikataken kita kalak Kristen, kalak si erkiniteken, lenga bo jelas e adi la kita ertoto, bage pe la kita ngataken bujur man Tuhan. Ertoto e me media komunikasi, ya. Media komunikasi inganta nuri-nuri man Dibata, inganta peseh perbebenta, pemindonta, pengataken bujurta pe banci sipeseh arah pertoton. Jadi pertoton enda e me komunikasi, media komunikasi manusia ras Dibata. Bage pe ula kita lupa bahwa labo situhuna manusia ras Dibata ngenca sada arah, tetapi situhuna salah sada dimensi pertoton si megati silupaken, e me lit situhuna komunikasi arah Dibata ku manusia. Jadi, i bas pertoton, bukan hanya kita berbicara kepada Tuhan, tapi pada saat-saat tertentu berdoa juga sebenarnya adalah bagaimana kita berusaha mendengar suara Tuhan kepada kita. Amin gia megati dimensi si sada enda, i bas kita megati silupaken. Ya, kita ertoto man Tuhan, maun-maun kai perluta ngenca si inget, tapi kai ate Dibata si ipesehna, maun-maun la sempat kita megikenca. E maka, bas gerejanta pe megati rusur lit paksa teneng. I bas paksa teneng, labo kita ngukuri kerna kai si enggo siban saja, tapi kita memberi diri bagaimana Tuhan berbicara kepada kita kerna kegeluhenta. E maka muncul kesadaran akan keberdosaan. E maka muncul kesadaran guna mempermuliaken Tuhan, sebab arah perenungenta kita megiken Kata Dibata. Terdahulu pe i bas kalak Kristen, ertoto megati iertiken sebagai nafas kesah kalak Kristen. Berarti adi orang yang tidak berdoa, bisa dikatakan sebagai orang yang tidak bernafas, atau bisa disamakan dengan orang mati. Bila kita ertoto, maka la kita erkesah. Engkai maka bage? Erkiteken kalak Kristen ngertiken kegeluhen sebagai litna hubungen si mehuli ras Dibata. Jadi, adi menurut pemahaman Kristen, nggeluh ningen e, labo erkesah dalam arti lit denga nafas, lit denga udara si ndarat bas igungta nari, labo ngatakenca jantungta berdetak, bage. Jadi kehidupan yang dimaksud bukan kehidupan secara biologis, tapi kehidupan secara spiritual. Orang yang bernafas, lit denga detak jantungna, secara medis ikataken nggeluh. Tapi kalak si nggeluh secara medis, tapi adi la lit kerembakenna, la lit hubungenna ras Dibata, ndauh ia sirang ras Tuhan, maka ikategoriken sebagai kalak mate. Kuakap ma pernah si inget nina Tuhan man Adam ras Hawa, "Adi panndu buah si Kutamaken i tengah peken e, i bas paksa si panndu e mate kam," nina. Penungkunenna man banta, mate nge Adam ras Hawa cepanna ndai. Secara biologis lang, tapi secara rohani mate. Sebab bage ipanna buah batang kayu ndai, enggo lit jarak antara ia ras Dibata, seh maka reh pe Dibata enggo turah biarna, ciri-ciri kalak si enggo mate secara spiritual. Ya. Jadi, kenapa orang tidak bisa mengendalikan diri? Itu karena dia tidak dikuasai oleh Kesah Si Badia. La idemi Kesah Si Badia. Mon-mon kita, enggo pe sieteh mbau, si deheri denga rusur. Enggo pe sieteh sada hal e cedai, la kita pang nilahkenca, la kita ngasup nilahisa. Kai maka bage? Erkiteken geluhta enggo mate, lanai kita punana. Enggo dosa engkuasai kita. E maka ikataken, orang yang tidak berdoa menjadi mati karena tidak ada lagi hubungan dengan Tuhan. Lit kerenggangan. Kita pe adi enggo ndekah kita la ku gereja. Sekali kita ku gereja, lit kap perbiarta. Lang lo kap kita, gua gelarna, labo kap lit si ngerawai kita pe kari bas gereja, lang. Tapi adi enggo mulai kita menjaga jarak dengan Tuhan, membuat jarak, pasti akan muncul perasaan-perasaan si la mehuli mengganggu kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe ngataken bujur, e me biak kalak si tek. Arah ngataken bujur man Dibata, enda banci siidah apakah sekalak erkiniteken ntah lang. Banci teridah arah sikapna, salah sada muncul arah sikap ngataken bujur. Jadi, orang yang suka berterima kasih itu adalah orang yang beriman kepada Tuhan. Logikana bage. Engkai maka bage? Erkite-kiteken adi kalak si ngataken bujur, berterima kasih, dia merasa, dia sadar bahwa apapun, kebaikan apapun yang dia terima, sebenarnya tidak layak dia terima, karena dia percaya bahwa labo ban gegehna, labo ban beluhna maka ialokenna. Jadi, kalak Kristen itu belum orang Kristen sebenarnya, kalau di dalam hidupnya tidak nampak ucapan syukur, pengataken bujur. Saja masalahna, pengataken bujur ras ucapan syukur e siakap sen ngenca ntah pe persembahen. Nah, em si mon-mon salah kita, ya. Mon-mon persembahen pengataken bujurta galang, tapi kita ersembah-sembah lang, begitu. Labo situhuna e. Segala sesuatu yang kita lakukan karena kita merasa mengucap syukur kita enggo ipasu-pasu Tuhan, baik melalui materi, baik melalui tindakan, baik melalui perkataan, itu semua sudah masuk ke dalam pengataken bujur. Jadi, ngataken bujur enda nuduhken maka kita kalak erkiniteken man Tuhan. Sebab si kejap bahwa kerina si lit i bas kita e rehna i bas Dibata nari, labo erkiteken gegehta ras beluhta. Perpulungen si kelengi Tuhan, ngataken bujur pe situhuna erbanca kita mejuah-juah, ya, enda pe secara psikologi kuakap penting. Sebab kalak si ngataken bujur pada dasarna fokus pada kebaikan si lit i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi, mungkin adi kita ngataken bujur rusur, tentu ma pasu-pasu e nge rusur si tatap. La melala nge kari hal-hal si kurang baik i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi adi kita fokus terhadap kebaikan Tuhan, kebaikan Tuhan itu erbahanca pikirenta mehuli, ngataken bujur kita, dungna babaina pikirenta mehuli, geluhta pe ersehatna, kita pe ermejuah-juah. Jadi, teorinya, orang yang rajin mengucap syukur pasti adalah orang yang sehat. Karena mengucap syukur itu membuat pikiran menjadi bersih, menjadi positif, fokus terhadap kebaikan-kebaikan yang diberikan Tuhan. E maka situhuna, i bas masa Covid enda pe, situhuna banci nge kita ngataken bujur. Bahkan harus kita ngataken bujur pe man Tuhan. Sebab melala situhuna siidah pe dampak-dampak positif si terjadi. Memang dampak negatifna melala. Kita genduari erkerja pe la banci, jumpa ras teman pe mesera, gawah-gawah pe la banci. Tapi sada dampak, kita sekarang menjadi lebih bersih, ya. Enggo ka turah kerinduanta rusur pulung, lang sedekah enda ban la lit hambaten pulung. Pulung e enggo biasa-biasa siap. Tambah si, apai ka adi min kita meligai perbahanen-perbahanen Dibata, pasu-pasu Dibata, si megati enggo sialoken ope denga masa-masa enda. Jadi adi e si inget, tentu banci kita ngataken bujur man Tuhan. Ya. Enda lo kakap bage. Sinen rusur jumlah kalak mate sekian. Jumlah positif setiap wari sekian. E saja lalap syukuri. Memang adi bagenda dungna, pasti kita tidak bisa mengucap syukur pada Tuhan. Dingen aku kena nindu kari lalap. Jadi, enggo bage la pe kita kena, enggo nanam bagi kalak kena korona e kari kita. Jadi, situhuna arah temata minggu enda kita ibabai supaya walaupun bahaya itu besar ancamannya, tapi jangan membuat kita jatuh. Janah ula kita fokus kepada hal-hal si bage. Fokuslah kita terhadap perbahanen Tuhan ras kiniulin Tuhan si enggo sialoken i tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sidan bahan khotbahta i bas 1 Kronika 1 ayat 16 seh 27, apai ka adi lit kesempatenndu kari i rumah, ngoge teks enda mulai ayat si pemena nari, i je siidah uga Daud ngaloken tenah Dibata arah Nabi Natan, janah ikataken Nabi Natan man Daud, maka Dibata masu-masu Daud ras kerajanna. La terjeng Daud ras kerajanna ngenca ipasu-pasu Tuhan, seh ku kesusurenna. Seh ku kesusurenna. Janah kesusuren Daud e pagi ibereken Dibata kesempaten guna erban Rumah Pertoton, ya, khususna ingan Kemah Perjumpan si lit i je Peti Perpadanen. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, arah cerita enda, lit piga-piga hal si menarik kal akap kami, ya. Si kuakap perlu siteladani i tengah-tengah kita sebagai kalak Kristen. Si pertama, Daud sebagai raja nggejapken maka situhuna ia labo metunggung ngaloken pasu-pasu Tuhan si seh kal bagena ulina, ya, ikataken Daud. Jadi kondisi kegeluhen Daud paksa si e enggo cukup sejahtera. Dia sudah bisa membawa peti perpadanen ku tengah-tengah kalak Israel. Kerajaanna dame, wilayahna makmur. Tapi reh nina Tuhan, "Kupasu-pasu kam, seh maka adi lit pe imbangndu kutaluken kerajaanndu nteguh," nina. Ibereken Tuhan jaminen. E enggo ialoken Daud. Tapi si luar biasana nina Daud, "La kap aku ngenca ipasu-pasu Tuhan, tapi seh kal ku kesusurenku pe." Erpadan Dibata masu-masusa, janah nina Daud man Dibata arah pertotonna, "O Tuhan, situhuna kueteh bangku, labo aku metunggung ngaloken pasu-pasundu e. Tapi enggo pe aku mejuah-juah, tole ka atendu masu-masu aku." Perpulungen si kelengi Tuhan, pengakuan Daud enda, adi menurut pengakap kami, seh kal luar biasa. Ia sekalak raja, ia kalak si terhormat, ia kalak si, ia menjadi orang yang disegani di negerinya. Tapi orang dengan predikat yang tinggi sekalipun merasa bahwa dia sebenarnya tidak layak di hadapan Tuhan untuk menerima berkat-berkat Tuhan. Sebab kai tandaina, Bapa? Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, megati kita manusia enda, mawen-mawen turah rusur kiniganjangen ukurta. Kadang-kadang kita muncul kesombongan rohani. Ya, seh maka megati kita terpancing untuk menghakimi iman orang. Bahkan mawen-mawen kita berani menghakimi nasib orang. Ya. Adi bagianna, ah, kuakap tah ku neraka nari nge inganna. Padahal Daud bujur pe perbahanenna, tapi ingetna, sebujur-bujur jelma, semehuli-mehuli jelma, sebayak-bayak jelma, sesempurna-sempurna jelma, adi i adepen Tuhan la lit si sempurna. Sebaik-baiknya kita, kalau kita mau berhitung dengan Tuhan, maka kebaikan kita itu sebenarnya tidak cukup untuk membayar berkat-berkat Tuhan. Ini sebenarnya tantangan beriman yang serius yang dihadapi orang-orang umat-umat beragama, ya, terlebih-lebih kita kalak Kristen. Mawen-mawen adi enggo jore kita sieteh, enggo siakap ban tunggungta maka kita jore. Enggo siakap ban ulin kita asangken kalak si deban, padahal Daud sendiri pe la kapna metunggung bana. Perpulungen si kelengi Tuhan, Daud ngataken bujur man Dibata. Aminna gia situhuna lit sada hal si mungkin banci jadi, adi kita menganggap enda sada kekurangen. Tapi Daud la ngidah e sebagai kekurangen. Kai e? Daud enggo berhasil maba peti perpadanen ku kalak Israel. Tapi i bas perdalanenna, enggo ikataken Dibata, maka Tuhan tidak mengizinkan Daud untuk majekken rumah pertoton man bana. Coba bayangken, bagi Daud enda kalak bayak, kai pe banci banna. Ula lebe erban rumah pertoton sada man kalak Israel. Kuakap 10 pe terpajekkenna, tapi kai nina Tuhan? La Kubereken kam, tapi kesusurenndu nge pagi, nina. Jadi, adi singkat cerita kita, Salomo nge pagi ibereken Dibata kesempaten guna majekken rumah pertoton. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, si menarik, aminna gia Dibata la ngizinken Daud guna majekken rumah pertoton, la e dalanna Daud nge ngataken bujur man Tuhan. Kita dandu mon bagenda. Lit 10 pemindonta, siwah ibereken kalak, sada tolakna. Banci jadi pengelako sada tolakna e, si siwah ndai pe mane si inget, mane ka kita ngataken bujur man kalak si mere kita ndai siwah. Lit senta umpamana 1 juta. E maka bene 100.000. Dan situhuna lit denga nge 900.000 nari. Tapi megati erkiteken ngukurken 100.000 si enggo bene ndai, 900.000 e pe lanai ernanam man banta, sebab fokus kita ku 100.000 ndai. Dungna si paling mekelekna kal, si 900.000 ndai jadi nukur tambar takalna. Jadi mampu bene dua kali sen ndai. Daud ingetna kerina perbahanen Dibata si mehuli. Gia la ia ibereken Dibata kesempaten majekken rumah pertoton man Dibata, la ceda ukurna, sebab si kualoken genduari kin pe labo aku metunggung, e pe enggo kualoken. Kita kuga enda perpulungen ni Tuhan. Mungkin lit kita jenda 50 tahun umurta, katakanlah 49 tahun kita enggo ipasu-pasu Tuhan geluh. Senang, ermeriah ukur, gia melala ka perbebenta, ntah lit ka utangta sitik-sitik umpamana. Tapi sehat-sehat ka kita segenduari. I bas umurta si 50 tahun e sada tahun Covid. Mengataken bujur denga nge kita. Banci jadi mon-mon lanai kita ngasup ngataken bujur. Padahal 49 tahun kita enggo ipasu-pasu Tuhan, pengelako si sada tahun e kari, mane ka kita ngataken bujur man Tuhan. Ma situhuna enggo me kita kelewat sen. Daud la, melala kal pasu-pasu Tuhan e. Pengelako sada la seh sura-surana, la iberena dirina ndabuh ku bas kekecewaan, tapi ia ngataken bujur, sebab siwah enggo jemakna pasu-pasu Tuhan e, sada gia la je, lo kap persoalan. Jadi, gia i bas masa Covid enda situhuna, adi jungut-jungut kita man Dibata, situhuna kelewat sakang kita. Sebab kai? Enggo gedang kita nggeluh pe. Bicara ba akulah 35 tahun, enda bulan 5 kari, saja lo perlu katakan tanggal, kan bage. Ya, enggo kari 36 tahun. Enggo 36 tahun kari aku nggeluh. Bicara setahun aku susah kunanami. Jungut-jungut aku man Dibata, enggo kelewat sakue. Adi lit denga nge 35 tahun ingatku ngataken bujur man Tuhan, pasu-pasu Tuhan ndai. Perpulungen si kelengi Tuhan, Daud ngajari kita, nuduhken arah pengalaman geluhna, maka ngataken bujur, tah pe ertoto man Tuhan, labo i bas paksa kesusahan saja, tapi i bas paksa ermeriah ukur pe. Ya. Mon-mon kita, adi tahu tempe gulenta rumah, gedang pertoton e. Ya, e kap man tawes mon-mon bikin. Menderita kal kita, dekah kita ertoto man Tuhan. Gelah berena kita pangan tabeh. Tapi adi nggule nurung ka kita, pertoton e pe lit 5 detik, mis dung, gelah enggo saja. Kuinget nai masa-masa linur, ya, biasana la nterem jelma ku gereja, cengkur linur ndai. Enggo nterem kalak pulung, ya, biar kita mate. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, kepeken ertoto man Tuhan. Janganlah hanya di masa-masa sulit, tapi ingatlah Tuhan juga i bas masa-masa meriah ukur e. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas bahan ogenta, Jesus ngajarken ajar-ajar gelah lalap ertoto alu tutus. E maka cara Jesus ngajarken ajar-ajar alu erbahan sada perumpaman kerna diberu si enggo mbalu ras hakim si la bujur. Ya. Perumpaman enda situhuna cukup mudah imengerti man ajar-ajar pe, sebab i bas situasi jaman si e, diberu balu-balu enda e me golongen jelma si sangat terpinggirken, termarginalken, rentan terhadap ketidakadilan. Sebab biasanya pelindung perempuan itu adalah anaknya laki-laki, atau perbulangenna, atau bapana. Adi la lit si e bas ia, bebas kalak rate-ate man kalak si enggo mbalu e. Janah i bas situasi si e pe, labo rahasia umum maka dunia peradilan pun adalah dunia yang banci igolongken rentan terhadap penyalahgunaan kekuasaan. Padan si dekah megati ningetken si e, maka melala bangsa Israel enda kena ukum erkiteken peradilan-peradilanna pe la berpihak kepada kalak lemah, tapi kalak si erduit, semaka megati usur keadilan e iputarbalikken, kebenaran iputarbalikken. I bas turi-turin enda igambarken maka diberu balu-balu enda erperkara. Kemungkinan besar pasti talu ia i bas perkarana e. Apai ka hakimna isuratken, e me hakim si la bujur. Bapa pe diberu balu-balu enda pasti talu, ya, talu nari kin. Tapi ituriken Jesus maka diberu si enggo mbalu enda la erngadi-ngadi reh ndahi hakim ndai. Dungna, erkiteken rusurna diberu e ndahi hakim ndai, maka erkusur ukur hakim e. Labo ban ibereken diberu balu-balu ndai duit guna nyogok hakim, tapi ketutusen ras ketulusen diberu ndai idah hakim e, seh maka imenangkenna perkara diberu ndai. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi hakim si la bujur pe nggit megiken pemindon diberu balu-balu e, tentu lebihen nge Dibata megiken pertotonta, kita anak-anak si ikelengina. Enggo kalak si la bujur pe nggit megiken pemindon kalak si la merga i bas doni enda. Ma tentu Dibata ibegikenna nge pertotonta kita anak-anak si kelengina e. Ma nggit nge kita ertoto la erngadi-ngadi bagi diberu balu-balu e. Aku kuinget usur perpulungen jabu-jabu, isuruh me aku rusur pandita notoken wari udan, totoken sitik wari udan pendetanya. Oke, banci kutotoken. E gia kam si erjuma enda ma totokenndu nge wari udan. Kepeken lang. E kap si berade. Sisuruh kalak ertoto guna kita, tapi kita la ertoto-toto. Tek aku wari udan e pe reh adi sipindo man Tuhan, sebab adi kita anak-anak Dibata, keleng ate Dibata kita, adi udan la Soal kitik kap e, adi Dibata e Maha Kuasa. Saja persoalenna, masih pindo nge man. Ma kerina nge kita notoken doni enda, gelah Covid enda berlalu. Ntah pertua diakenta, ntah panditanta saja ngenca si suruh ertoto. Sebab tek aku, adi kerina kita ersada ukur notoken gelah Covid enda berlalu, berlalu nge man Dibata. Saja ntah lit denga sura-sura Dibata man banta lenga tersehi arah Covid enda, enda la si nimai. Tapi tek aku, adi hakim si la bujur pe begikenna pemindon diberu balu-balu, tentu Dibata pe megiken pertotonta. Perpulungen si kelengi Tuhan, si terakhir ate kami ingetken. Temanta ngataken ertoto, ngataken bujurlah man Dibata. Tentu i bas masa Covid enda, kita tetap arus ertoto man Tuhan janah ngataken bujur pe. Sebab ola kita lupa perbahanen Dibata si mehuli si enggo lewat, si ialoken kita seh genduari pe perbahanen e tetap lit i bas kita. Saja memang adi Covid e kin usur bas pikirenta, janah fokus kita kempak ancamen ras bahaya kesusahenta, maka mustahil nge kita banci ngataken bujur man Dibata. Maka man banta kerina perpulungen, mari fokuslah kita nandangi padan Dibata si ngkelini umatNa. Si ingetlah kiniulin Tuhan si enggo sialoken i tengah-tengah geluhta. Tek kita maka Dibata tetap erdahin mereken kiniulin. Bahkan tek kita bahwa di balik Covid pe Tuhan erdahin mereken kiniulin man banta lebih asa si ngasup kita ngukurisa. E maka tetap kita ertoto ras ngataken bujur man Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Ajarilah kami, Bapa, janah erkuasalah Kesah Si Badia i bas pusuh kami, gelah kami banci meligai pasu-pasu Tuhan, perbahanen Tuhan si mehuli i tengah-tengah kegeluhen kami. Seh maka min gia kami bas paksa enda ilanda pandemik virus corona, la kami mis lupa kerina perbahanen Tuhan man kami, seh maka tetap kami banci ertoto dingen ngataken bujur man Dibata. Papanken kataNdu ku bas pusuh kami, Bapa, sebab reh kami bas gelarNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i beru si muda-muda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujur, ibuat i bas Masmur 125 ayat 1 seh 2, nina, "Kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras Deleng Sion, nteguh la mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng si kelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa, genduari nari seh rasa lalap." Tupung si pepulung persembahenta, Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 420, ayat si pemena. Mari dage ras kita ertoto i bas pertoton sapanta ras persembahen. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Aminna gia paksa-paksa genduari, mesera iakap kami erkite-kiteken dampak virus corona, tapi isadari kami, Bapa, maka lebih kap asa si genduari enda pasu-pasuNdu ialoken kami, simpar i tengah-tengah kegeluhen. E maka Bapa, sada bagin pemereNdu si lit denga tading i bas kami, desken kami man baNdu, Tuhan la masu-masu enda, gelah i tengah-tengah situasi sulit enda, gerejaNdu banci makekenca guna kiniulin gereja Tuhan. Toto pe kami kerna kerina si tading i bas kami, Tuhan masu-masu, gelah kami kerina banci makekenca alu payo tercukupi kerina keperlun kami, dingen ipermuliaken kami pe gelar Tuhan. Bapa, toto kami kerna kerina pendahin kami. Tuhan masu-masu maka kerina tetap banci mereken ulih si mehuli man kami, khususna tengah-tengah wilayah pelayanan kami, Bapa, pertanian pe tutoken kami gelah tetap banci dalan alu mehuli. Kerina perpulungen Tuhan pe, pasu-pasuNdulah Bapa, sehat-sehat mejuah-juah kami i bas mentasi situasi enda. Pemerintahan kami pe berekenNdu gegeh ras kepentaren, maka ia banci dem i bas erbage-bage si mehuli, terlebih ibabaina kami kerina masyarakat arah kebijakan-kebijakan si buatna banci terulin asa si enggo-enggona. Totoken kami pe kerina tenaga-tenaga medis, relawan-relawan tah ise gia si ipake Tuhan dalam rangka mpekena-kena jelma si nterem, masyarakat umum, mereken dirina, waktuna, geluhna, bahkan kesahna, guna kiniulin nterem jelma, terlebih-lebih i bas melawan penyebaran virus corona. Kam si masu-masu ia kerina, Bapa, sehat-sehat mejuah-juah lah. Bereken Tuhanlah man bana keriahen ukur bage pe kemalemen ate. Lalu bage Bapa, i bas kinilatihenna pe tetap banci ipujina gelar Tuhan. Bapa, toto pe kami nandangi gereja Tuhan, i japa pe kalak Kristen. BerekenNdu man kami kerina gegeh ras kesabaren. Gelah kami tetap megegeh, tetap megenggeng, tetap ertoto man Tuhan la erngadi-ngadi. Gelah banci kami pe ncidahken kiniersadan kami, kiniteken kami arah erbage-bage perbahanen si mehuli si ngena Tuhan. Melala si ate kami ipindo kami man baNdu, Bapa, tapi tek kami maka Dibata ngasup mereken lebih asa si ngasup kami mehurisa. Terlebih-lebih Dibata ngasup pelawes covid enda ku tengah-tengah doni enda. Enda me toto sembah kami, bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, sisehken padanta man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man Tuhan. Tuhan kap penggurungku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Tehlah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sebab alokenndu kap kai si pindondu man baNa arah pertoton. Si pepagui perpadanenta, ende-endenta nomor 202, ayat si pemena ras si pegeluhken. Mari dage ras-ras kita kerina ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ibadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si la nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndekehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu.